Ҳбызшәа амҵәыжәҩада иԥырларц азы ацхыраара ду ҟарҵоит аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа аусзуҩцәа. Дара хықәкыс иқәдыргылоит ахатәы бызшәа ззымдыруа абызшәа дырҵара. Афильмқәа, амультфильмқәа ԥсышәала идырцәажәоит. Еиуеиԥшым ахәыҷы ишықәсқәа иаҵанакуа ашәҟәқәа ахатәы бызшәала ахархәара арҭоит. Ԥштәы рацәала иҩычоу аплакатқәа ԥсышәала идырцәажәоит. Убас русуратә план инақәыршәаны акьыԥхь рбеит шәыга рацәала иҩычоу, ҳаамҭазтәи технологиақәа ирықәшәо аԥсуа бызшәа аҵаразы ицхыраагӡоу ашәҟәқәа. Иааҳгаз атәы ҳҳәозар, абар, искуп сара апиеса хәыҷқәа рзы. Ишыжәдыруа еиԥш, адраматургиа иадҳәало уиаҟара ирацәаӡам, иҳамоуп, аха иалкааны, абас сахьала еиқәыршәаны, ԥштәы рацәала, рыбла хнакуа, абар, ижәбар шәылшоит. Насгьы дара асцена еиԥш иқәдыргылар рылшоит, зегь ҟаҵоуп, адекорациақәа инаркны зегь ҭыхуп. Арҭ ашәҟәқәа зегьы аполиграфиатә ҩаӡара бзиа рымоуп, урҭ реихыршәшәара уалагаанӡагьы харантәы улаԥш иҵашәоит, саԥхьандаз ҳәагьы уааҟалоит. Ари аҩыза збо ахәыҷы, хымԥада, даднаԥхьалоит, ианузеи ҳәа акыр аамҭа инапаҿы икызаауеит. Иҭыжьу ацхыраагӡатә шәҟәқәа рахьынтә аԥсуа бызшәа асахьатә жәар уазааҭгыло иуҳәоит. Ажәар аҿы ахәыҷқәа ишрыдгыло амаҭәар аазырԥшуа асахьа, анаҩс уи амаҭәар ахьӡ. Абри искуп аԥсуа бызшәа асахьатә жәар. Асахьақәа рыла ажәар ахәыҷқәа иднарҵоит ажәақәа, рсахьақәа днарбаны, ари раԥхьаӡа акәны абас еиԥш иҟоу асахьақәа жәар ҳауит, иааҳгеит, ҳара ҳаспециалистцәа, ари Маиа Мҷыԥҳа лоуп аиқәыршәаҩ, нас аус адызуло рацәаҩуп, асахьаҭыхцәа. Абра исҳәарц сҭахуп Анзор Мықәба ипиеса, ишәҟәы «Ажьабаӷь фырхаҵа», ари Асҭамыр Кәыҵниа иоуп. Абра иҳамоуп ҳара шықәсқәак раԥхьа иҭҳажьыз аенциклопедиа, хышықәса инаркны фышықәса рҟынӡа. Шәа ижәбарҭоуп шаҟа хкы ахәыҷы икәша-мыкәша иҟоу, инарҵо. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа иааизакны иҭнажьит аплакат ҳәа изышьҭоу алабҿабатә храхәагақәа 3600, ахәыҷтәы шәҟәқәа 3000. Урҭ еиҳарак абызшәа ззымдыруа ахәыҷқәа рзы еиқәыршәоуп. Ахәыҷбаҳчақәа рахь иныҟәо ахәыҷқәеи аиҵбыратә классқәа рҿы аҵара зҵо аҵаҩцәеи рзы ицхыраагӡа дууп. Алабҿабатә хархәагақәа, аплакатқәа бжь-темак рыла иҟоуп, уи Аԥсны асимволқәа, Аԥсны аҳәынҭқарра асимволқәа, уи даара акраҵанакуеит ахәыҷқәа апатриоттә анырра рылааӡараҿгьы ирдыруазарц, ҳбираҟума, ҳгербума, ҳхьыӡрашәа, насгьы аԥсуа маҭәа, иара ус амаҭәа-ҩыҭәа, афатә, ажәтә, рыкәша-мыкәша иҟоу амаругақәа. Анаҩстәи ашәҟәы иахьӡуп «Ашәҭқәа рашәа», авторс дамоуп Гәында Сақаниаԥҳа. Ашәҭқәа рыхьӡқәа ахәыҷқәа дырҵаразы, урҭ ргәалашәараҿы иаанхарц азы, жәеинраалалеи сахьалеи адунеи аԥшӡара рзаанартуа еиқәыршәоуп. Анаҩстәи ашәҟәы иахьӡуп «Асааҭи аамҭеи», ахәыҷи аамҭеи реибадырра, реицәажәара, реилибакаара иазкуп. Ахәыҷы 8 инаркны 5-нӡа иԥсҭазаара мҩақәызҵо цхыраагӡоуп ҳәа аҳәоит ашәҟәы аԥхьажәаҿы. Авторс иамоу сара соуп, асахьаҭыхҩы Анна Сангәлиа. Абарҭгьы ҷыдала иҟаҵоуп, ахәыҷы, исҳәарц сҭахуп, афотосахьақәа ацуп, ахәыҷы лсахьақәа, Анна Сангәлиа иҟалҵаз афотосахьақәа. Еиуеиԥшым аамҭақәа, аамҭа аихшара, асааҭ закәу раԥхьаӡа акәны ахәыҷы ирдырра иадҳәалоуп, абригьы ахәыҷбаҳчақәа рҿы рхы иадырхәоит. Арҭ ашәҟәқәа иаарласны Аԥсны ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рахь идәықәҵахоит хәыда-ԥсада. Иҳәатәуп убасгьы ашәҟәқәа зегьы аудиошәҟәқәагьы шрыцу. Иаарласны арҭқәа зегьы аусбарҭа ахатә даҟьа аҟны ишәбарц, ишәаҳарц шәылшоит. Макьаназы ацхыраагӡатә шәҟәқәа иахьабалак иааухәартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟам. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа ахаҭарнакцәа гәыӷуеит Аԥсны ашәҟәҭирҭақәа рҿгьы иҟалап ҳәа. Аԥсуа бызшәа иазкны ашәҟәқәа рҭыҵра аԥхьаҟагьы иацҵахоит. Уажәазы актәи аетап ауп инагӡоу. Аԥхьаҟа аусқәа рацәаны ишьҭоуп ари аусбарҭа аҿаԥхьа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.